Онтон Ньурба оройуонун оскуола иннинээҕи оҕону эбии үөрэхтээһин киинэ Кэскил уһуйаан 85 сыллаах өрөгөйдөөх үбүлүөйүн бэлиэтээри бэлэмнэнэр. Кырачааннары иитэр уһуйаан үлэтин хамнаһын Лина Семенова билистэ. 85 сыллаах үлэтин тухары хас да көлүөнэ Ньурба ыччатын иитэн-такайан таһаарбыт Кэскил дьааһыла саад оҕону иитиигэ, үөрэтиигэ сүдү кылаатын киллэрдэ. Уһуйааҥҥа идэтийбит үрдүк таһымнаах, айар дьоҕурдаах иитээччилэр таһаарыылаахтык үлэлииллэр. 78 сыллаахха Кэскил детсадка музыкальный руководитель үлэлээбит. Чиэх үлэһиттэр да буоллун, воспитателлэр да буоллун, анаабытыгар бары ис санаабытын кыһалла туран үлэлии-хамсыы сылдьабыт. Уһуйаан үлэһиттэрэ саҥа технологиялары, ону таһынан өрөспүүбүлүкэ оҕо саадтарын үлэлиир уопуттарын туһанан бэйэни сайыннарыыга үгүстүк үлэлэһэллэр. Кэскил, өрөспүүбүлүкэҕэ биир бастакыннан үөрэх федеральнай судаарыстыбаннай стандартын олоххо киллэриигэ пилотнай уһуйаан буолар. Экспериментальная площадка рэп буолбуппут. 2011 сыллаахха туох Амма Хелиннитигэр бараммыт үс буолан баран көмүскээбиппит. Бу детсадпыт иһинэн Кэскил студия үлэлиир үлэһиттэргэ. Ону салайар Буслаева Люция Михайловна. Онон бу куоракка, оройуоҥҥа буолар тэрээһиннэргэ, мероприятиелэргэ, фестивалларга, конкурстарга көхтөөхтүк уонна ситиһиилээхтик кыттабыт. Кэскил уһуйаан биир санаанан салайтаран үлэлиир баай уопуттаах, олохтоммут үгэстэрдээх, идэтигэр бэриниилээх, оҕо туһугар айар-тутар тэрилтэ. Кэллэктиип сыратын ууран ситиспит ситиһиитэ, кыайыыта үгүс. Ол эрэн инники өссө саҥа сайдар саҕахтар, саҥа сыаллар-соруктар тураллар. Лина Семенова, Афанасий Васильев, Эдуард Васильев, Саха телевидениетэ, Ньурба.